Быйыл амма салабодыда тәрелебіті үс сылын бәлетир. Аммалар балаған ыйын 2 сөрі төрәбіт төлбәлерін төрәбіт күнінен білдерен. Бірағынықтағы тәрәхіндері үтіөгескі күбілутана сылайы тәрелер. Бу бәле күні көрсін әйлек жына сәргеті сайын ұстата үппіт саңа тұтуыларын, тұпсары үлелерін түміктен үйріләғ бұғыға үләға келдерелер. Быйылғы бұдатты бір ұлған сетейбетте бұлырын экология қораққа барамыд. Минстрой тәрәхінегер форумғыр жан малай ғарада де форумға кіптамыд. 5 миллион бұппыд. Манна мини-парк тәтім оңғудығар. Тәтім төлбе ұлақты ақтырын өтібінен амма жаны бары кіптандар бәдін ерін келдеренлер, куластанлар, парайын оңғаттырын. Оның конкурс ағымыд 5 миллион бұппыдың көбідің бұйыл хағылаты бұд. Бұйыл хағыламамы тәкәлер қылға түмікті өқті білген үлелер. Үрді үшідіктен бара тұралар ден. Булан бытынан було туралармана тахнатон проект поддержки местных инициатив наркотовод билентен били шуди кытачлар саннаргар бар гытеннерти би ылчпидер хүдән өребе жомун хүдә активнәдә кытталлар. Онотон быел бу площадь славы турабытты. Бу площадь славы бутыр туру конкурс бу темектәгә манната бу устройство төрлеләр бар яктырын ноты кытатамыд бу октябрь началды бартын темектәк бит. Бүтәр бит мана тагынан нелегер квартал будыгар 100 бургатан оду келдерди бит. Әлбәхип түгәрелдән торыр хидәрәтен би этәрчәтләр бутылар бут җидуттар кыстанлар. Мана тагынан северне улсабир улсабы халбыдыл нелегергә ул бутын орды бут. Онда булырын аңа сол халбавы плакны корошовны бир улсалар гытта. Онны освещениедән келдерди бит. Мана тагын тембе канавалар бут, тембе быстак ремонт үйләре барта. Бара туралар, ул простордык хүдә арекүскә туралар. Онда келер халга били молодежный квартал будыр. Вопростар баллар ул оннан үйләнек дәк будыннан отопление вопростар баллар. Оннан төлелер бара туралар. Мана түгәнне туганамын. Бу губжыкка тәлтәдегер начальникка Чикачев Виталий Семенович каныба матага филиал буда мактаныкпын барабын. Билген даны төдер гаттар болалар. Таби хай утыры барандар би бәбит үп качы түмәммет. Камнастырын төме бәләрен бергәле Наймулхамытын күләләр бара туралар. Бир этне төбе яка вакытым вопростар. Амма нәһилеге кеннеки сылларга раз программаларга кыттаны тупсагай тутулак сквердери, сыннянар паркалары үләгә килләрәр. Быелгы брагынны көрсә арга дәребинага олохтак көгүләһенә юр программанан тутуллы бут. Амма ыччат таптыр сирә смотровой булахакка тутута түмүктәнән үләгә кирде. Бу тутуны нәһилеге ыччатын түмсүтә илән сагаланытта. Саңа биеге континент дывы хачыктаммы тепетнестәк терилтә, агыяк кемигер тутан үләгә килләрдә. Биеги бу администрация эдерчаттара толкуйдан оннотон бу Васильевна ден бияха бу үлелии жибута теблин кора күллии жар кини идеятнан бу арга деребинага смотровой площадката ари кара ден були беседкалаа хейин ден жон бого мустар жон бого хаджар ден хаян үбелен атон проект оңороммут атон үс сылы буга кисипит онотта бужа наконец-то талаллан бу амман эхлегин териттерлере бу катча хомуян бу амман эхлегин табарта опсаны катча хомуян бу үлага кийде яха. Ата барга деремитер опсайнан Джон Кален химбир хинянар жаманна ахыр сир онно столик парта рукку табилинде турар. Онно Джон химбир кален манна хинянар шашлыктыр он хинта бу аммау тайылгата манна нахчы дөкөстөр. Онотта манна бу смотровой площадка нада жеммит. Бу смотровой площадка бияха бу смотровой площадка бәдә тутулуна, онны бу наружный бинокль дияхада. Бу аммаут айылгатын бу үһәттен көрәҗәк кенә, аммаут нәһилеген көрәр генә, онны бу үс токтутулуна. Жонолорон ахы хынянар хидин оңдылар. Бир улахан, онны 2 кыра. Брахниктагы тәрәһеннәр чырчыларынан өтүе быгылах князь Александр Невский атынан храмына итәгәлләхтәр малыпа ахтылары таңарага сүгүрүү серин томун ордулар. Әлбәттек мустар болубут тогы дәрген буллагана священниктар уже бияха частыкалар болулар, потому что буллагана биге бастан бу часовня курдук оңголубута, онтон буллагана уже храм ден эти осветиги муттара, сол осветигинен нете алтардах болан әлбәттек священниклар болубута. Онна литургия болар. Бастан бу все осветигинлектерне клубка болар эте, онтон литургия клубка эти библиотекага ин болар эте кыһыңга Битимни буллагы. Билеген бу сылас кирен оннатан опсайнан даганы сайыннары приход мунистар өрөбүләри молитва агаллар. Жан бары тухугар ден. Жандар бары теңгәләр дуннар таңараттан көддө хүдем болар.
Солобода күн Жокускайдағы епархия протеерея Павел Амма Жонун сергетин ортотугар, анал байына жайыттан кәлбет Сибетей Дмитрий Солунскай обрастақ иконаны, абаған эхелегер тутулла турара Никола Дмитриевскай таңара жетигер туттарда. Божьей милостью у нас получилось организовать богослужение в этот день. Тем более, что сегодня престольный день праздника нашего храма по церковному календарю. Такое совпадение чудесное. И в связи с этим у нас необычное мероприятие, потому что еще с прошлого года с подачи идеи, инициативы жителей села Амга, а также города Якутска была написана, заказана икона великомученика Дмитрия Солунского в городе Москва, иконописцу. И эта икона была вручена Айсеном Сергеевичем на линии СВО заместителю главного священника от Московской патриархии протоиерею Петру Гриценко, который со своими коллегами, соратниками в течение полугода, объезжая все расположения воинских частей на передовой линии СВО, совершали не только молебны, которые они, как обычно, совершают, совершая причастие, крещение наших солдат, воинов, но в том числе эта икона сопровождала все их шествие и благословляла их на ратную битву. Брағанник күннәйлек төлбәлері аты тұту жарбанкатын сәрге кіржаға салыбода ден фотозона күрағары көқтөқті күтіннілар. Бәлетен әттіққан әйлек жалдада төлбәлерге сыл ұстата араз күрәқтері тәрiyер. Ол түмігінен қарчынан биремелері олықтур. Тан хами главдан бит төлбәр бит була. Би билген 10 үст төлбәләк бит, үрли хабны хаҗаллар. Аны тикнәргә мен макталым муңра хок. Урот хас бидиге келен проблема тәрәфе була. Билен төлбәнең үләли бит. Төлбәр бит үдә активнайдар, бары төй барты кытталлар. Кинәр хок би хатамма курдык бут. Кинәр бәдәре бәдәрин территориялары баһалык курдыктар инде гана мыттан ким кинәргә төйдә мактаны кым бар. Бары решение бит барты кытталлар. Но там бүген ярмарка фотозоналарын орамы бәйбит спидермет көрәк диләрдә бит. Төлбәр бит сәргә. Бүген активнайдар таққан кытта жаларта киюдан үйрер төлбелер битеттен бир финансовый көңүләһен барсыл түгүн төтемегенен билин призовой фонд 1 600 курдук осыдан бастабы төлбәгә 500 тенче беребит кистәбеккә 300 сумда 100 тәбеккә 200 сумда 405 мисалга 100 тенче мантаны халаячылар битырыттан кырда бир тох поддержка бытын декай хыл темегенеме ким кадда үләбитнән бейне тенче камнас кудук көрмит беребит инне гана мытын әлгә хостыголар бут үле камнас бара дигәнәд. Кеннике биремемде amma bu Allah sayda tupsa turar on toki Allah karan yürü toku barda Allah barda şey bolan astından ki sengere hajar onna bir paydaş kalamı demeye bu tölbeler eme Allah köxtəxti kıttı bardalar Allah nehbet. Onu da bu Allah'tan qoğuləhənə yür proqramlarga qıtbağıt tölbəğətnən. Qıttan bir həvəsılay proqramlar dağıt, qastanı konkurslar dağıt sılay bardalar qıtta nehbet. Bu tostar ikardılargar barda көрәк ол тоқпыта сылбыт устата барыта программалар. Сылга сәттәдә агыста олох тоқта конкурс тоқ бәгәтә булабыт. Былырын кайбыт формирование комфортной городской среды парка бут үләтә халамыта. Билин бидонны үләтә бара торар. Аны таһанан булатты бәвит төрбәнән бәвит җебиден оста җабыт. Аны бу аспын дилә каладын төрбит бит. Антон бора алам бору үләтен гитә җабыт. Кәлән диләттән уже көндән тороран халык бит. Бүген булатты бу күннәк бай күнгә холобода бут күнәр шу байтыктарынан бары бу төрбәләр тахсаннар конкурс билдер биттәр. Ол оннан табии төрбәнән бу әмия выставка фотозона орды бут. Оннан табу маннык браһникта бияха хәдән надалар. Бу төрбәләре гыттан сомоголу Джон Бәйтин маны идеяларын килдерән хәдән кергәтер маннык браһниктары. Онна амаут та хайдырыр бары көктөктүк кытты хайнден бары инники биттеки хаманы хайн ситихәни хайн үләне тапты хайн ыңырып.
Солобуда күннү намма бааханайдара ырылаах, тоюктаах, сәргәх тәрәһиннәх көрсөллөр. Ол курду колокольный звон фестиваль чырчитинен нәһиле родные просторы диэн ансамбла териллен үлеләбите 15 сыллаах үбүлүүн белетәтә. Нутчу культуратын илже сылжар фольклорный ансамбл тәрәһинигер ырахтан чугастан ыры ансамбллара махуннулар. Приехали со всех, как говорится, ну не со всех, а с Жатая приехали, вокальный ансамбль «Отрада». С Усьмаи приехали, ансамбль «У Надюши». С Павловска приехали, павловские вечерки. И с Покровки приехали, Полюшка наша знаменитая, Зарянка с Чапчелгана. В общем, короче, они все приняли участие в нашем юбилее. Мы очень и очень им благодарны. Родные просторы поют разные песни. Вот у нас есть очень хорошая песня амгинских Пашиных, которые сочинили наши предки, наши бабушки. Мы вот по крупицам все собрали. И, в общем, короче, это народная совсем наша самобытная амгинская песня. Вот. И еще, поем разные песни советских композиторов, русские песни поем такие, веселые, задорные. Обычно нас родные просторы просят, пойте такие, говорит, песни, чтобы зажечь народ, веселые, задорные. Бүгүн нәһиле колохтоохтора ылжыттара күһүңү аты тутуу жарбан катыгар сылжан өттүк каралаах эли тутурдаах астынан доохуя сыннянан тархастылар. Жокусай кораттан хылжабын подругалар бар ылжытты, онна бу маннык наат чугай амма терәһинигер түбәһән астына доохуягай хылжабын. Наат чугай аты эрген бөҕө хамы үчүгая интерехине ден бу жоннор бейлерин оңуктарын, бейлерин астарын атыллары олус интерехине. Офсанан наат чугай онна бу таптабыт сирге ретер диебе курдук. Барда уркуны ханатар олох интерехине. Доохуя хартска түстүбүт, аранайдан тутта, ча олустен доохуяга хиджабыт бии. Үшө байытык астастылдары бит. Мен эме бастыкымын сырыттым бу мандык тока үшө байытарахына бит. Асатылан, онун мандык оглору ойнотор сиддер, бейлерин оңуктара баренялара үшө байылар. Бырағанчы күн жон серге бир күтер тәрәһиннәринен төлбәләр иккардыларга рыдыллар байдаркынан күрәк болар. Манна быйыл да әлбәк кыттаачы кыттан бастыр ихини илин кәлин төһүстүләр.